rûpke nea genôch. Yn it ljocht fan de moanne lei in lyts aike op in blêd. Op in sneintemoarn kaam de waarme sinne op. En pop! En doe kaam út it aike in lyts rûpke, dat honger hie. It gong op syk nei iten. De moandeis iet it him dwers troch in appel hinne. Mar genôch hie it noch net. De tiisdeis iet it him dwers troch twa parren hinne, mar genôch hie it noch net. De woansdeis iet it him dwers troch trije prommen hinne, mar genôch hie it noch altyd net. De tongersdeis iet it him dwers troch fjouwer ierdbeien hinne, mar genôch hie it noch altyd net. De freeds iet it him troch fiif sinesappels hinne, mar genôch hie it noch altyd net. De sneons iet it him dwers troch in sûkeladetaart, in reame-ysko, in soere bom, in plak jonge tsiis, in stik woarst, in lolly, in stik kerseflaai, in woarst, in gebakje en de helte fan in wettermeloen hinne. Dy nachts hie er dochs in pinebúk! De deis dêrnei wie it wer snein. It rûpke iet him dwers troch in moai grien bledsje hinne. It fielde him al better. It hie gjin honger mear. It wie net langer in lyts rûpke. It wie in grutte, dikke rûp wurden. Hy boude in lyts húske om him hinne. Dat wie in kokon. Hy bleau dêr mear as twa wiken yn sitten. Doe knabbelde der in gatsje yn de kokon, krûpte nei bûten. Hy wie feroare yn in prachtige flinter.